zijn die Vlaamse Wonderboys die in het buitenland poen scheppen? Hola, hoy vamos a hablar de la película Sound of Belgium. Me parece una película bastante entretenida, ya que muestra las diferentes facetas del país belga. Es una película hecha en el 2013 y empieza en 1815 con una batalla, y luego nos muestra el deseo del país por la fiesta, cuando empezaron en los bares con litros y litros de cerveza, ya que cuando abrían un barril rápidamente se gastaba y abrían otro. Como otro gran paso para el país fue la aparición del instrumento órgano, que es similar al piano, y que estaba presente en clubes y bares. Después de esto apareció el soul, que conquistó a los belgas, y también un lugar muy importante para ellos que fue The Ground, que cambiaron después por el popcorn, que era un templo de la música. Muchos europeos asistían a este lugar que se encontraba en una zona rural rodeada de campesinos. Las fiestas empezaban a las 11 de la noche y terminaban en la madrugada. En el lugar había cierta liberación social. Se hartaron de la música y apareció el punk, que era una rebelión a la música. La Guerra Fría fue parte importante de la música, ya que las bandas absorbían la oscuridad de esta. La prosperidad había desaparecido. La música sonaba negra, obscura, enigmática e increíble. Después aparecieron los DJs. Bélgica es un país que busca la identidad cultural. La música forma parte de la fundamental de Bélgica. Los ritmos que se tocaban en este lugar iban desde el soul, jazz, ritmos latinos, entre otros. Los belgas inventaron el disco de vinilo y Estados Unidos lo mejoró. La música evolucionó con esto. La vestimenta estaba de moda, los logos de la Volkswagen, las caritas felices, las rayas y el cabello alocado. Fue una etapa alocada. Luego apareció la música nueva llamada New Beat, que ofrecía alegría, euforia, hacer puesta y destrucción, ya que se volvían locos en el buen sentido y los DJs ponían 10 veces una misma pieza. Bélgica estaba totalmente enamorada del New Beat. Apareció el grupo Confetti, que comercializó el New Beat, y había un disco nuevo cada semana. Cuando el New Beat bajó, el techno subió. En Bélgica fue muy importante la música electrónica en los 90s, no solo por el baile, sino porque la música electrónica se dio a conocer en todo el mundo en Bélgica. Otro famoso club era Boccaccio, donde las luces láser hicieron su aparición. La capacidad del lugar eran de 4.000 personas y las personas parecían robots bailando. Als je nog nooit een laser gezien hebt in je leven, de eerste keer dat je dat meemaakt, is dat heel indrukwekkend. Loeiharde muziek, de decibelniveau. En general, la película me pareció bastante entretenida, ya que muestra los inicios de Bélgica en la música y en los lugares más concurridos del país, donde se lleva a cabo las fiestas de Bélgica. Muestra las facetas de los sonidos y uno que otro invento del país. Me gustó la película y la verdad la recomendaría.